Tassami aallarput. Ait, aallarput. Yay! Sukkaniuffissaq 40 kilometerinik isorartussuseqartoq qimussinik 32-usunik pilersaarutit malillugit ingerlanneqartussaagaluarpoq. Peqquteqavissumilli qimusseriat ilaat ataaseq peqataasinnaajunnaarmat qimussit 31 sukkaniunnermut peqataapput. Ukiorlu kingulleq Avannaata Qimussersuatut pissartanngortoq William Jensen Saqqameersoq pissanganeqarsimalluni pissartaanini illersorluarpaa. Qimussillumi perlisisoqaratik tikeralermata siulliit tallimat ima inissititerput. Normu etsiuvoq William Jensen Saqqameersoq atorsimallugu 1 time 44 minutsit 30 sekundillu. Normu tojuvoq Hans Tho Petersen Ukkusissaneersoq atorsimallugu 1 time 48 minutsit 40 sekundillu. Normu treuvoq Aron Zachariasen Nuussuaq atorsimallugu 1 time 51 minutsit 42 sekundillu. Normu fireuvoq Thomas Thyssen Saattut atorsimallugu 1 time 52 minutsit 58 sekundillu. Normu femiuvoq Jonas Christensen Kullorsuaq atorsimallugu 1 time 54 minutsit 15 sekundillu.